akukho umoya ongendawo kule nto yothetha. Kodwa ke kule nto yokuba wasinceda wasiphilisa. Siyakwazi ukhwaza, siyakwazi uvuka ngabantu. Ngalo mzuzu ke sisalinde enye i-backup. Sizawuqhuba sizuma tu, sizokonwaba apha kule ndawo. Amen. Yiyo le nto ndiqondayo uba lithuba loba ngoku makhe sisonwabeni. Ngalo mzuzu silungiselela ukuqala. Ke wangena nomama bangena nabo bazothi bathathe izihlalo zabo. Kini bangena nabanye molweni lokuba sizawuqala ukuvula obukumnandi sikubo. Sizovula le nkonzo yethu yomama notata omnye ngalo mzuzu, notata abasincedisayo. Sizokonwaba bethu. Kodwa ke asinovele sonwabe nje. Kuqala phambi basonwabe ivele ndanoyika ndakhumbula mna pha kwiGenesis chapter 11 verse 1 to 19, laa nto ye-Tower of Babel. Ngokommo ilanguage kule kufanele uba ngekwe-creation inye ilanguage efaka siyayithetha sonke. Phaya into nayo ingxaki ndandikhumbula kwakuseSunday school ngoku. Mhlawumbi ndingayi-narrate kakuhle kodwa iseSunday school. Kwathi ngenxa yokuba benza le tower kuba befuna ukuya ezulwini, basuke ke ngokubona bane-pride yabo, banokuzicingela kwabo, baqonda uba siyakwazi ukwenza ngokwethu. Benza ke le tower. Hayi uye bawo waqonda uba ngoku sebesenza ngokwe-egos zabo bandilibele. Wabona uba into ebhetele makhe ndenze into yokuba bangabi nalanguage inye, mabangathethi into enye ilanguage enye, so that le nto mabangevani, enze ukuba le nto bayakhayo besithi bayakhubene bane-competition ngabo bangaba bakhulu bayakwazi ukwenza i-ladder to heaven. Mankheni badestabilize babe nee-languages so that bangavani baxabane endlini. Yiyo ke ngoku le nto ndithi andirhaleli ke nathi senze siqale apha sikanti siqala into ngokwe-ego zethu besicinga uba senza into entle kuba nabo babecinga uba benza into entle ngeli xesha benza le tower ehamba yenyukayo eya ezulwini. Ndonqena into yoba ke ngokwapha senze le tower sisenza ngokwe-pride zethu. Takumfundi senza ngokokuthanda kwethu. Yiyo ke ngoku le nto okubalulekileyo xa sizawuqala sibize yena ubawo enze uba ze sikwazi ukuba ilanguage esiyithethayo sifane napha kwi-New Testament, pha kwi-Acts apho umoya oyingcwele wathi yena xa wafika abantu bethetha nge-different languages kodwa bevana. Funa ke ngokwenza uba ze apha kubekho imvano, kubekho ubumandi kule ndawo. Inkosi ibe nathi as sizokonwaba kule ndawo singomama. Ngoku tata ndiza kukucela ngokuhloniphekileyo nangona singenayo nje into yokukhwaza. Kamnandi ke ndiyavuya tata wam, tata uDini. Into endiyivuyelayo ndivuyela into yoba ndiyakwazi
ilizwi lakho liyi-teaching aid. Kwalizwe lakho liyacaca into yokuba liyakwazi into yokuba i-stadium singasigqiba i-stadium ibiyintoni ke le holo kweli lizwi lakho. Ngembeko enkulu tata sakucela enze uba size uzosenza sibe sidumise uThixo ngezwi elinye sikwazi ukuvana ukuya phambili. Enkosi kakhulu. Masifumane ke noba leculo by chorus ngicela ngimake kulo wafuna ndihleli kayipepa Ave mnandi ukubona Nkosi lebana ave mnandi ukubona abantu beNkosi bawo oyingcwele wena onguyise wenkosi yethu uYesu Kristu. Xa uqina nemini sisondela kuwe njengoThixo, sizisondeza kanjalo nathi kwitrone yobabalo lwakho. Xa kuzawuvulwa lo mgcobo wokuhlangana kwabazalikazi ngenjongo yokuphuhlisana nokwakhana, siyakuthandaza ke njengoThixo, yiba sisiqalo kuwo lo msebenzi nale nkonzo. Hlala encakamini yolwimi lo mntu ngamnye oyawuthi avule umlomo, edumisa, ethandaza, ethetha, yonke loo nto mayinike uzuko kuwe. Nangayo Nkosi Yesu le mini makubekho abantu abawuncedakala Thixo wethu ngayo Nkosi Yesu le nhlangano, ngoba yonke into yenzayo uyenza unenjongo singangayazi thina. Esicelayo ke mawungalahleki injongo yakho ngayo le mini. Susa okwethu kwenza, okwethu kucinga nethi intando ukuze yakho intando igunye, ekugqibeleni lizukise libonge igama lakho ngayo uYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Mandibulise umama uBishop, umama uDean, umama owaye former Dean, nditsho kuba ulapho mandikwamke ndithi umama former. More than anything you remain as a former kuba uDean uhambe ibhejini iphethe wayinikeza akakhululwanga. Then ke ishiye ke eso sidima kumele basihlale sihleli. Ndibulise kukhona
president we-Mothers Union, ndibulise abefundisikazi, umama ophakathi khona umama ke wam phaya ekhaya ibe nangu bethu nabanye bangamazi angwene hethethe ekhaya yala sibulise ke ukuba zintwendwe Tutuse mama waseNgqolosi siyambona naye, bulise ke izikhukukazi zaseCathedral samkelwe zizo apha lamanenekazi umnandi kuhle ukuba nani kulomzi niubambe ngesidima nangu ngawabo ke ehleli bawuthi bafuna ukuthetheza ekhaya phaya ezantsi nomama uLuso wahle ukabe yedwa ke ngexesha nangegibile ecaweni yayiqonda ukuthi maka bahlale phaa bangabikho. Amen. Ndibulise ku-program director Mothers Union omama nje ngoba omama bethi aba ayo Mothers Union ya ndibulise i-media team i-drums phaya ndiyakubona andingomntu ubulisayo ke ndibulisa abantu bonke ngegama lenkosi ikindibhide lento yokuchala bulise ke bonke abantu bakaThixo ngele Nkosi Yesu igama. Amen. Ndifuna ukufunda nje isifundo ndingathini kodwa ke nomkhulu ndinambonisa ndikhuthuza nguNonkosi apha naye ndawomatyeni unomkhulu nangu ke ndiyakhangela ndiyawuthini kaloku ngoba kuzakwabo as executive yakhe nalafoma nomkhulu mandiyabulisa nomkhulu noba ngoomama kodwa ke noko ne-executive yakho make ndithi nje noko shayi. Amen. Kwincwadi kaPawulos, first book to the Thessalonians, chapter 5, beginning reading from verse 8. First book to the Thessalonians, chapter 5, reading from verse 8. But we belong to the day, and we should be sober. We must wear faith and love as a breastplate, and our hope of salvation as a helmet. God did not choose us to suffer his anger, but to possess salvation through our Lord Jesus Christ, who died for us, in order that we might live together with him. Whether we are alive or die, when he comes, and so encourage one another and help one another, just as you are now doing. Amen. Andinqweneli ke ukuba ndinga ithi gaba kuba bendiye ndahlala and imagine kanye lento zange ndayibona lento ye-head ne-heels. And as I was preparing my brief message, I pictured a vibrant women's high tea.
wear colorfully like today, colorfully heads, dress, and graceful heels. Ndiyazibona ke bantu. Ndidla ngova uthethwa nge-elegant, kuthiwa abantu ba-elegant. Ndiyazibona ke ezo heels. But more than that, imagine a full house full of love, full of laughter, with the hope of encouraging and equipping each other. But more than that, ndafumana ke uba uPaul uyedlula kule graceful of heads and heart and heels. Asidonsele kweyona gracefulness, a deeper gracefulness, uthi ke kuni as women today put on the breastplate of faith and love, and the helmet of hope of salvation. As you gather today, wearing those hats in your hands, heels in your feet, you are reminded that what you are supposed to be wearing a spiritually helmet. That's what matters most. And a spiritual heel from head to toe. Esinike lento kuthiwa is a holistic salvation, where there is salvation of mind, salvation of soul, and salvation of our body. Idlule beyond that, uthingeke is salvation. Francois Sigesinga city, we are all saved, yet physically we are struggling. Emotionally we are struggling. Every day simply the Christ simtuale as a helmet, not only ordinary heads. Siyifakekele heel, sithophise. It's a gracefulness. And inqwenele ke ubamde. uPaul uthi a helmet protects the head, where our thoughts and decisions are formed. In a society filled with fear of economic instability and gender-based violence, uncertain future, women of faith are invited to guide their minds with the confidence of hope of salvation, which is God. Integrity begins in our minds. That is why we are encouraged to wear the helmet of salvation. When our thoughts are anchored in Christ's promises, we resist anxiety and negative influence. A woman who wears Christ on her head thinks with
wisdom. Speak with grace and choose truth no matter what it costs. Paul also speaks of breastplate of faith and love, which protects your hearts and influence your action on a daily basis. Heels may enhance your posture, but faith and love should steady your steps. In the church, this means serving with humility, forgiving freely because you were forgiven, and supporting each other. In society, it means walking the talk, standing against corruption. That's where we're talking about holistic salvation. In most cases,